Ah, kira-kira hujan nggak ya? Takut hujan doang ini. Hendrik ada nggak di rumah ya? Bete ah. Mudah-mudahan kagak hujan. Aduh, bau lagi baju. Udah 3 hari belum mandi. Ganti dulu apa ya? Pakai rompi ini harusnya. Oke. Keren banget. Tas pinggang gua ketinggalan ini. Banget sih gua. Duh, kotor banget lagi. Cuci dulu apa ya? Udah seminggu lebih ini. Nah, ada si Udin sama motor. Gua pinjem motornya ah. Ini nih temen gua yang baik, ganteng, pandai menabung lagi. Lu mah Beng, pasti ada maunya. Ngagu-ngaguin gua juga. Gua udah gua tebak, Beng. Tahu aja lu, bro, bro. Gua pinjam motor dong. Bentar. Tuh kan benar tebakan gua, kagak meleset. Pinjam sebentar doang. Ya. Isiin bensin ya. Tenang, tuh gue bensinin. Kemarin aja lu minjem motor kagak diisiin bensin. Sampai gua kehabisan bensin di jalan. Kebangetan banget lu, Beng, jadi orang. Parah lu ah. Sini, mana kuncinya? Kuncinya tuh. Besek banget lu, Beng, ah. Ganggu banget gua lu. Oke, bro, makasih. Kalau kagak diisinin bensin lagi, nggak bakalan gua kasih pinjam motor lagi. Serius gua mah. Liatin aja gua mah. Gua bikin pusing aja ini. Bikin masalah aja bini gua. Ah. Tumben ono si Hendrik tidur di luar. Ngapain dia ya? Hendrik, Hendrik, ah, bangun lo. Lu mau Beng, bikin kaget gua aja ah. Mau ngapain sih? Gua lagi pusing ini. Pusing kenapa lo? Ngomong sama gua. Gua bisa mecahin nih masalah lo apa? Ngomong aja. Pusing gua, Beng. Gue yang nyerahin bini gua. Serius lu? Mau cerai sama bini lu? Malam-malam keluyuran, ke diskotik, karaoke, ngedance. Siapa yang kuat sih, Beng? Kalau rumah tangga kayak gitu. Makanya gue ingin cerai sama bini gua. Lu nggak menyesal emangnya? Enggak. Bini lu suka mabok-mabokan emangnya? Enggak juga. Apa senang dugem? Apa karaoke bini lu? Enggak. Lu bagaimana sih, Drik? Setiap gua tanya, jawabnya enggak terus. Sebenarnya bini lu mau ngapain? Ke tempat diskotik, karaoke? Hah? Sebenarnya mau ngapain bini lu? Nyariin gua, Beng, ke diskotik. Wah, bener-bener bego lu, Madrik. Kan gue jadi malu sama teman-teman gua. Punya bini cakep, baik. Sedangkan lu kuyuban di diskotik, karaoke. Mana mau bini kayak digituin? Pantesan lu diceraiin. Udah, ah, mau berangkat dulu. Malas, baru gue mau ngajak lu main.